Assalamu alaikum, vous l'avez noté. Nous sommes venus rendre visite. Zie. Subhanallah. Ɗum ay ko arɗon hoɗɗon e nder Conakry. Wow. Ye. Donc, ndiyan ɗan arno hannde. Ma chérie, ko ɗum addu ma hoɗi ma ɗo? Rama. Ramtulaay. Musidɓe on wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon, assalamu alaikum. Haray ko anndintingol on ko neene boobo ɗo hewtuno ka meɗen Maamo. Ɓiɗɗo makko no hino janngiri non Qur'an, kanko sonnaajo mo janngi Qur'an, muraadu moƴƴuru. Haray on yaafoto taw ko mi ñowi kon, haray pantalon on tini ko endroit ɗo ka maɓɓe, c'est pas facile. Ndiyan ɗan no ari han dow ɗaɗe, ndaare ndiyan ɗan ko itti ɗon. Haray no satti, muraadu moƴƴuru no yurmi. Haray en fof meɗen ko en jonnindir juuɗe, waawen e wallitaade o neene boobo ɗo. Haray no menen faali amon nun, hari ko yo hootir ka meɗen Maamu, ɗaɓɓanen mo suudu ton, ɗaɓɓanen mo logement ton, o wona ton. Naaden ɓiɗɗo makko on Qur'an e lekkol, han ñande moodi makko artani mo wo. Haray ko nowdere musidɓe, ko non tini piiji ɗi welaa fii min ardi e makko Conakry, min ari min yii ko woni ɗon, ndaare ɗum ɗo musidɓe, ndaare. Regardez ça. Ye. Yo Allah ɗum ɗo feƴƴu e jam moƴƴere. On attire l'attention de nos partenaires. De passage, on dit merci à Madame Camara depuis, je crois, la France. Et Frère Terre aussi. Voilà, donc, haray hannde ko addi men, ko yi'ugol ko wonɗaa ɗo, min anndaali no woɗɗiri ni. Min anndaali ko ndiyan woniri ɗo ni, e hoɗɗaa. Hari hannde ko addunoo men, ko ndaarugol no min winndira paykun kun ka lekkol. C'est-à-dire fii jannde makko ɗen Qur'an on, min ndaara kadi fii ouverture aroowo, honto o janngata. Kono haray accugol ma ɗo en paykun koy no yurmi moƴƴa, parce que si tawi woni suudu ndiyan naata e ara han ɗo, haray yo Allah dandu so ɗum ɗo tawri on ɗo jemma, haray no hulɓini muraadu moƴƴuru. Donc haray jooni ko ɗum woni faale ma? Jooni ko tawɗo no moƴƴani ɗan wo ko ɗum. Kono non on taŋiniɗaa no moƴƴi. Jooni min ko mi tori ko ballal, kono anndi no wallirtam. Ko wonde Maamu mi holluno ma. Jooni ɗum non, na waɗi d'accord. Hari ko woni min ɗumannay ko fii mi yewtidaali e famille on. Jooni, na waawi noddande ɗo ko siya o ɓiɗɗo bappan yewti ɗon. No woodi non kadi ko mi haalta ɗo. Mi immoraali yahugol ka mon fii ɗumannagol goɗɗo. Woodi i nodduɓe lan téléphone kirtika lan ko mi woni e waɗde kon wonaa laawol. Kono yo ɓen tigi anndu ko ɓiɗɗo waɗi ɗum ɗo. Hara mi joganooki ɓee ɗo ɓiɓɓe ɗiɗo. Mi ɗumanni baa maɓɓe abandoni, min ronki ko min ne'ira ɓe. Mi waɗataa ɗum. Luttunoo e min tun, mawɓe am ɓen ronkataa lan. Yo ɓen tigi anndu, ɗum ɗoo no ɓurani lan yaltugol njokka ka Alla yiɗaa yallaaki. Ne'ira ɓiɓɓe am, mi walla e hara ko gorko goo mi nanngida ɗum. Ɗum ɗoo ko mi yalti ɗoo mi tori ko no ɓurani lan piiji bonɗi ɗin. Ko ɗum ɗoo mi tawi mi waaway waɗde. Hii, ɓen nayi hino hersini, mi waɗi ko hersinta famiiji ɗin. Honɗum hersini wo? Wo yaltu ko mi yalti, mi ɗumanni ko mi wowli fii annde annen ko wo ɗum ɗoo no hersini, mi duwaaka waɗde. Kono min Alla inni alhamdulillah. Jooni, ɓe yimɓe no hersini, na haalaaji ɗin fof jaabete. A nani? Menen hay neene amen no yenneede. Annde moƴƴere ko min waɗan ma ɗo, yawɗa hamma mo. Mi wallinaali ma e laawol. Mi recevu ma, min anndaama. Mi walli ma e suudu. Min jokku ma, min ari ndaarugol ka ma. Min wallino ma, min waltoro ma fii Alla wotande min. Woodi wonɓe min yende neene baaba. Wonaa haalaaji ɗin fof jaabete, nani? Piiji gon ton sa haala ma fankay. Alhamdulillah, lanni haalude. Wonaa e gorko ɓe nannguduma e mum. Hamdi. Hamdi continue a rewgol Allah non subhanahu wa ta'ala. Menen ko maapini men. Si tawi ɗo woni ko Conakry falɗa wonde. Hatta men waɗa hito e partenaire amen ɓen kala marɗo feere hébergugol ma. Hara meɗen hatonjini e ballal. Ɓe walla men e hébergement ko chambre gooto añi ɓiɓɓe ma ɓen. Haray fii min hannde ko addi men ɗo ɗi, si min tawno ma dalle norme ka suudu ɗo, hannde min naɓayno pay ko mi winnam ka duɗal. Kono ko honno marɗa ko accaaɓe ɗo e ɗan ɗo ndiyam? Hey, wono kure ne wonaaki ma chérie. Je demande de l'aide à tout le monde. Vous savez, c'est pas facile. Dire, chez nous en Guinée là, travailler en Guinée, aider les gens, c'est pas une chose qui est facile. C'est-à-dire, jamaaji ɗin no metti fii. Kono ɓen on s'est habitué maintenant, ma chérie. On vit avec. Donc, l'essentiel est que ko Allah anndi kono ɓuri goɗɗo ko anndata. Haray lan tori ma ya jebbilo. Jebbiloɗa fii Allah woti annabiijo. A nani ko ɓe ma expliqué ande kon? Mino tori julɓe Allah ɓen fof, kala annduɗo wuri seeɗa ma e po ma, on va aider la dame pour ne pas rester dans cette situation. Yo Allah dandu si ɗan ndiyan ari naati ɗo jooni bonni ɗum ɗo fof kadi. Allah dandu si ndiyan naati ɗo jooni yani e hoore koye paykoye makko ɗo haray no yurmi haa feƴƴiti. Ensemble, on va conjuguer le même verbe, on va soutenir cette femme ici en question. Si tawi le woni Allah mo yaali heɓuga suudu, haray meɗen faala kadi ko Mamou kadi la même chose. Si à Mamou, on peut trouver, si welata fii, on peut trouver une chambre. Sonnen mo danki, sonnen mo matelas, winden paykoy koy ka duɗal, winden paykoy koy ka lekkol, e jannga, an kadi naata couture. Je veux de l'aide, fii en soda mo kadi machine, o waɗa teela yaaga, parce que ko ɗum o inni mo, mo faala ko ɗum o wonno waɗde ɗo e o jombeede. Si payko makko gorum ko naati Qur'an, ɓay mo wunji Qur'an, moƴƴano. Si tawi kadi woni mo naati lekkol, o ɗo yaha golle kanko e Ramatullahi, okkoren ɓe ko ɓe ñaama, ñande goo haray feƴƴi, haray ɓe waɗi ɗon maɓɓe en charge. Si ko paykoy njanɗi jooni, haray qu'est-ce qu'on fait? C'est ce qu'on appelle assister les personnes dans le besoin. Donc cette femme, elle est dans le besoin. Ce n'est pas pour rien que nous avons quitté Mamou pour l'accompagner à Conakry. Parce qu'elle me dit que vraiment, si min hiko woni ɗon, min tawa mo waɗde ngurndan sattu en Conakry. Donc nous avons décidé de l'accompagner. Aujourd'hui, nous sommes venus voir son logement, c'est vraiment catastrophique. Donc ma chérie, reste tranquille, fais comme si rien n'était. Ça va aller, prends courage et prends la vie de bon côté. C'est ce qu'il faut faire pour vivre longtemps, c'est de patienter. Annda ko Allah woni tigi, wona e gonɗiɗo déjà, a juuli, a juulay, a rewa e Allah, a fukkata waɗutu. Ablaye m'a fait le compte rendu parce que cette fois-ci, je l'ai pas hébergée moi personnellement, mais plutôt Ablaye a décidé de rester avec elle. Ɓayri ɓeyngu Ablaye no ton. Donc j'ai dit Ablaye rentre avec elle à la maison, ta femme va rester avec elle. Donc pour le temps qu'elle a fait avec nous à Mamou, Ablaye m'a appelé pour me dire si, ah, présidente, oɗo vraiment ko rewowo Allah ni de, sallikoto o juula, ɓiɗɗo makko bo paykun ko sallikoto o juula, donc j'ai vraiment aimé le comportement. Haray piiji ɗin ni wela fi, reste tranquille. Donc haray ɗo e bimbi, si tawi woni partenaire ɓen hi émission o walli en heɓi logement moƴƴuɗo ga, haray ko ɗum woni faali amen. Si ɓe heɓaali yaade Mamou, on va trouver un logement pour toi, tu vas rester là-bas. Rewa Allah, jokka diina kan, janna poɓuɓe ma ɓen, ñande goo wani haray feƴƴi si Allah jaɓi. D'accord? Sikku hannde o ñaami ka? Awa. On jaaraama. D'accord. Awa. Yo Allah ɓooynu. Amin. Kala min jani ɗon ko boni, yo Allah yiɗ. Allah ko amin. Ça va aller, nani? Mesdames, messieurs, on va vous laisser sur le travail, hein. Assistance humanitaire d'urgence, prenez bien soin de vous. Bonsoir.